Wari masagi maming Lising Aiba Nongthombam Kunjamohon Singha Karamba matamda numit takibano khamhodre maikei pumnamak pumam mamsilame ingkolgi akoibada pareng sana hauriba kwa pambi mayam ado masen marangta ngairami khara laptak tawna hauriba upal wapal sing adudi mami phawba ukhidre nongsu mangbi tawri nongpok thangba maikei tangdi khara ngantak tawri thaudamgi chahi humpuram surabi hanubi aduna mangongi phamenda phak ama tharaduna hiptuna leirakli phana kuirakle yum asi ahanbani saba loiba kuidri adubu yum sadi thainagi maitai yum sani nong mangbaduna ngasidi satina omchakna khre makhutta pairiba humai ado marak humlabasu ayamba matamdadi khudang soktharaktuna tawbanara natraga wakhalna thamatkhiduna tawbanara humai ado kauthoklami chumi ngasai tompongna hairambado tasengnamak leibak ase mata amadi tawre mahausaga iman manadre ahal lamanna hairamba adumak chumba tari male nayumna kai afaba sarunu law sing yamna leisilunu nongma natraga nongmadi leibak asidagi ekhoi bu chatlo haiduna taladawribani ipa ipugi haurakpham maitai leibakta maitai ekhoina amuk hanba haibasi soidrabani makoina tawrakliba irang mata asiga chumta chumgadawri phana ingna maratapna palamba leibakni sahebna thadokduna satkibadagi kangkhong het saida musulman singna ningthau oire haiduna ekhoibu usit thawoidrabra ningthau haibasidi michang mikhai naidabani achumba wayel tawbani musulman oirabasu ningthauni karigi achumaran khairoi musulman ningthau oirabasu leibak asidi prajagini Musaman, Hindu, Maitai Pumnamakini, Praja yauduna bu ningthawna karamna pangani, ningthawna praja butan bahungnadi, ningthaw gilam oirabasu, ipa ipuna jangal koktuna, tu khum kaya phunduna, leibak asida khundaduna suron kaya daki leiraklabani. Masibu hek thadokduna chatpa yabra. Chatloi aidi chatloi karigi chacharuni sirabasu phari nongmadi soidana si gadaba marairaba khangna chanaba kanasu leitraba mathong maram khangdaba miraibak amada siru gadaba gi sarukpudi aigi pokpham chafam asida adum chijagi masunupi chandrana thangmai mupu ama thanduna mapanda puthorokpa aduda maboki wakhal langla tatki nungsa sorma pi ama sangna hondokhiba khanghodi humai ado amuk paikhatuna humi madudagi masunupi romda onsingai ibema hidak nganthak amatang handura uba hoi halake hairamlaga chandra imungda sangki mabokna nomit kodingi oduna leiriba masunupi adubu penba leitraba mityengna yengduna leihawi ikhang khanghauduna kaya chawraklaba pisak pikna mamana langsek lambani sawong sada kuchu kumen maithong lakthong pumnamak mama hek chap chana hanjel hauri kuina kawruraba mamong nupi adubu ningsinglubada khanghauduna ahal adugi milu anidagi pigi ira singcharai manemna luna tawjakraba mamongni mamau aduna ngasi leiramlabadi maso singida makhanbada mahaki khori kanglibasi karigi kanglubani saurak sanglakle haiduna khara amuk nungai jaramlabani adubu bidhi bidhata mahaki khujilbu kanana khangba ngamlugani mapana leijaramlabadi kumsi ase soiduna thajayon jaramlagadabani pina khonaduna suloirabani adubu khantha ruraga mabokki thamoi singkhaiba natana atei kari soi jide hayengdi thasini machanu pana laikidabasi ngasi haina tha ahumga numit marini surakle masunu pin hidak khandoraktuna mabokta pirare hidak adu lawraga mabokna hairani ibema nakoi gi taso adubu halakhidre din kalna phattabane sat halaklabadi phagadaba khangdene ta tompoknadi yamna thuna halakani hairambani kari tawkhrabanu khangde thongalomda torski mangal ama uraduna chandrana amuka haire ibok ta chawlak lamale thongalda maingal ama ui mi ado sumang maton yaurakle mabokna kawrai ibungo baskar karigi asuk thenglak libuno
ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯊꯥꯜꯂꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯃꯨꯛꯐꯨ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯃꯇꯦꯛ ꯈꯔ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯉꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯩꯉꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯋꯥꯏ ꯏꯕꯦꯟ ꯑꯩꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧꯅꯤ ꯁꯪꯉꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯏꯍꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯃꯤꯁꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯋꯥꯔꯦꯅꯦ ꯐꯝꯃꯨ ꯐꯛ ꯊꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧꯅ ꯐꯛꯇ ꯐꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯚꯥꯁꯀꯔꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯚꯥꯁꯀꯔ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯅꯥꯝꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯣꯏꯔꯦ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯗꯤꯟ ꯀꯥꯜꯅ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯔꯨꯅꯨ ꯏꯕꯦꯟ ꯂꯥꯛꯆꯔꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯄꯨꯕ ꯌꯥꯒꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯅꯤ ꯏꯕꯦꯟ ꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯋꯥꯏ ꯂꯨꯇꯣꯟ ꯐꯨꯡ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯄ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯣꯏ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯕꯦꯟꯁꯨ ꯇꯥꯔꯔꯤꯅꯤ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯔꯋꯥꯔꯣꯝꯗ ꯍꯟꯗꯛ ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯆꯨꯝꯅ ꯌꯨꯝ ꯀꯩꯗ ꯃꯩ ꯊꯥꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯕꯪꯒꯥꯂꯤ ꯅꯨꯄꯤ 3ꯈꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯆꯨꯝꯕ ꯆꯨꯝꯗꯕꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯅ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯆꯪꯗꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯋꯥꯏ ꯂꯨꯇꯣꯜ ꯁꯥꯔꯝꯂꯕꯁꯨ ꯏꯪꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯐꯤꯡꯒꯠꯄ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯄꯥꯎꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯨꯅ ꯀꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯥꯏ ꯄꯥꯎꯕꯨꯗꯤ ꯄꯥꯎꯅꯤꯡꯈꯣꯜꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏꯗꯣ ꯃꯌꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯈꯔꯕꯨꯗꯤ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯇꯧꯔꯝꯂꯣꯏꯗ ꯄꯪꯑꯣꯠ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯠꯄ ꯄꯪꯅꯩ ꯍꯦꯛ ꯅꯩꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯣꯠ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯥꯄꯪꯅ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯈꯥꯡꯈꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯤꯔꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯗꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯄꯣꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯤꯒꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯖꯕꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯖꯨꯛꯇꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧꯁꯨ ꯈꯪꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯈꯥꯡ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯚꯥꯁꯀꯔ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯀꯤꯁꯇꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯚꯥꯁꯀꯔꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧ ꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯅꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯏꯅꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯏ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯃꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯔꯛꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯟꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯤꯖꯔꯨꯅꯤ ꯏꯕꯦꯟ आदा चलगा सरकार लेरी इखोइगी फिबम मओंग चाद्रिबा फावबा हिंदुस्तान की सरकार न मतम खरदी सोइदना थाकनी अदुदगी लौरी इंकोलना चिंबा पीदना खुंदा हनगनी लमतु पीबदा नतना लौ उननबा सन इरोइ सेल थुम फावबा ओगनबा पीनी तौबगिदी वा असी हाइदोकपदा नमथा खरदी यावरे हाइबसी मपुकनिंगदा खंदबा नते खंथरुरबा नोकनिंगबा अमा पोगलई करिना महांगना तारिबा पावगा महांगना हाइरिबसिगा ओंथोकना खेनरे खुल असीदा अहानबा खंगौना चटखिबदा यावखिबा तोमाना हंदक लोना लाक्तुना तमलंबदो महाक तारबनी हिंदुस्तान की सरकारना असोमदा चटखिबा कांगबुगी पिजै पिथक तौरी हाइबसिबु दि अचुंबनी अदुबु ममिंगदनी मदुना पुक थनबा पोट नत्ते पुक थनबा लाक्नबदा सहाइदबा चिंजा कया सादुना सीबा नाबना कोंगाइनी लम पीदुना खुंदा हल्ली हाइरिबा सिसु चिंगनुंग मानुंगदनी जंगल को हल्लिबनी तिन कांग मरक्ता अना अयेक्सु महानी मसी पुमनमक असे महाक नारबनी अदुबु अफबा ngakta ngangdaba yadi
ꯀꯔꯤꯅ ꯃꯤ ꯊꯧꯒꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯥꯟ ꯏꯖꯠ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯉꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ? ꯄꯣꯛꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯠ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯤ, ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯇꯥꯜꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯐꯠꯇꯦ, ꯑꯀꯣꯟꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯐꯠꯇꯦ, ꯃꯌꯥꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯍꯧ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯣ꯫ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯚꯥꯁꯀꯔꯁꯨ ꯊꯨꯡꯂꯔꯤ꯫ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯏ? ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯥꯜ ꯁꯃꯩꯅ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯟꯅꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯔꯥ ꯏꯕꯣꯆꯧ ꯈꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕ꯫ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯅꯥꯗꯣ? ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯥꯡꯖꯔꯦꯗꯅ, ꯊꯥꯅꯥꯅ ꯖꯔꯤꯃꯥꯅ ꯂꯨꯄꯥ 50ꯁꯨ ꯂꯧꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯟ ꯄꯥꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯌꯦꯕꯥꯂꯤꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ, ꯁꯥꯈꯤ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯣꯆꯧ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯪꯒꯣꯜ ꯁꯟ ꯍꯨꯠꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯔꯅꯦ? ꯆꯞ ꯆꯥꯕꯤ ꯄꯥꯎꯃꯛ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯏꯕꯣꯆꯧ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯟ ꯂꯥꯕ ꯄꯥꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯃꯕꯣꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯥ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯧ ꯇꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯁꯨ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯏꯕꯦꯟꯗꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯐꯧ ꯋꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯦꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯔꯝꯗꯅ ꯀꯣꯟꯅ ꯉꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯋꯣꯏꯕꯔꯅꯦ? ꯑꯗꯨꯅꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯚꯥꯁꯀꯔꯁꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯅꯤꯡꯐꯨꯡ ꯇꯥꯕꯗꯣ, ꯊꯣꯡ ꯋꯥꯡꯃꯒꯤ ꯕꯪꯒꯥꯂꯤ ꯍꯤꯟꯗꯨ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯍꯤꯡꯗꯤ ꯁꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯍꯕꯤꯕꯨꯂꯥꯅ ꯇꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ, ꯘꯨꯔ ꯀꯥꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯧꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯅꯨꯡꯁꯥꯁꯣꯔ ꯃꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯝꯆꯥꯛꯅꯔꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯏꯪꯊꯍꯟꯅꯅꯕ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯂꯥꯛꯅꯩ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯨ ꯃꯕꯦꯟ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯄꯨꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯛꯅꯈꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯕꯣꯛꯇꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯈꯪꯗꯦ, ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯛꯄꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯁꯪꯒꯣꯜꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤꯗꯨꯅ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯁꯜ ꯃꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯥꯟꯕꯤꯕ ꯍꯧꯏ꯫ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯥꯒꯤ ꯎꯟꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯇꯝꯂꯝꯕ ꯁꯟ ꯃꯄꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ꯫ ꯈꯟꯊꯔꯨꯕꯗ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯏꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯄ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯃꯇꯨꯝꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯀꯥꯏꯅꯔꯝꯗꯥꯏ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯔꯥ? ꯁꯟ ꯃꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯅꯥ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯂꯦꯡ ꯂꯥꯛꯄ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯪꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯗ ꯐꯝꯂꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯐꯝꯊꯕꯒ ꯍꯨꯏ ꯂꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯩ ꯐꯔ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯦ, ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯗ ꯑꯇꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯅꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯍꯧꯔꯤꯕꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯀꯨꯏꯔꯔꯣꯏ, ꯄꯨꯡꯃꯨꯛ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯔꯅꯤ꯫ ꯈꯟꯊꯔꯨꯕꯗ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯥꯏꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯉꯝꯗꯅ ꯃꯆꯦꯠ ꯀꯥꯏꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯍꯤ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯕ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯅ ꯃꯁꯥꯃꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯗꯣꯔ ꯐꯨꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯁꯥꯖꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯐꯝ ꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯨꯡ ꯑꯃꯔꯣꯝ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯈꯤꯕ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯨ ꯃꯕꯦꯟ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯂꯩ ꯃꯔꯦꯜ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯦ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯕꯗꯤ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯠꯇꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯆꯠꯁꯤ ꯆꯠꯉꯝꯗ, ꯆꯠꯇꯁꯤ ꯂꯩꯉꯝꯗ ꯇꯞꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯄꯣꯌꯣꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯗꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯦ꯫
Brinda Devi makhong aduda changduna makhoi ahum amuk khurumle makhoi ahumakki mitluda pirangna imai patharakle mabok ado handakti haugatpa leikhidre adubu thinthabadi yadre nong andringaida mile manga chalaga turel ama leiribado lalhodaba yade madu lalaga Hindustan gi simanani mayam chatnaba haukhare phana lapna chatnaba su yaramani Masuma ben ahum konthong dagi lanthoraktuna khara amuk chatle khong macha amma leiribadugi manakta hauraba isang karaba khongnang pambi adugi mapa yorakle khul asigi awa nungai kayagi sakhi oiduna maihorol dagi leiraklaba upalni matu macha kainabagi marup mapeja chenabagi tang tha kholna masing langam dana ninkraba magi makhongni Napubokka napaga namaga khurumu mabokna hairai mabokna haiba matung ina masu ani dusu khurumi khongnang asigi manaktani mapa macha amadi mamau nupina aroiba yahip tanduna leiribase mabokti khuru khuda kunthaki badagi hogalakhidre chiklaba ahim nongyai aduda leikhidraba mapuroiba amadi machaga mamauga tengthana oiduna kauduna kaptuna laikre asum tawduna tengthana oiduna kaptuna kuina laithokpa yaba matang natte haibasi masu anida kanna phawrani hairaki ibok hogulo chalasi mi pumnamuk chanakhre thengkhragani ai chatlaroi mafam asida ai asum nakhoi ani chatlo phejida mitlu dagi pirang taithokna haidokpa ngamda haidorakpa mabokki wahai khara ado adum mapung phaba ngamki